distancia se observa gran avance por orden de 43 desde el red de alarma incendio. Active señor para unidades PACMAS del lugar. Dime. Está agarrándose como el tanque de gas que hay al lado, mire. Sí, sí lo veo. Por eso arrancamos con la caña bacana. Está bien, piensa aquí. 43 a puesto de mando, se informa que por sector Charlie tenemos propagación a la empresa aledaña. Reitero, tenemos propagación a la empresa aledaña. Tranquilo. Tranquilo. Tranquila, tranquila, tranquila. Tranquila, tranquila. Desconecta esto. Saquemos el pitón nomás. Fran, ayúdame, Fran, acá, acá, acá. Apuesto comando, 24, apuesto comando. Ya, afuera, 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 subamos. ¡Vamos! Sí. Chiquillos, tranquilos, no pierdan la calma. No pierdan la calma, relájense, todos. Sí, no, bro. Tranquilos, si tenemos que analizar bien. Acá al lado eléctrico, allá nosotros pillamos un poquito agua acá. No lo vamos a parar la propagación ahora. ¿Está muy complicado adentro? Está complicado. La idea ahora yo creo que es pillarlo por el otro sector. Fran, oye, súbanse al carro, súbanse toda la unidad, súbanse toda la unidad. Julio, gánate por la parte posterior, quédate en 5-3. Hans, avísame por la parte posterior. ¿Dónde vas ahí? Yo me voy a dar acá. Oye, Que el Fran vaya a cargo, escúchame, revisen la parte posterior y si podemos atacar desde la parte posterior, pásame esa info, voy a quedarme en 5-3. Sí, tranquilo. ...43 a puesto de mando. ...43 a puesto de mando. ...43 a central. Comandante de la alarma general. Vete con el apuesto comando. Las unidades que se mantenían en Charlie se reubicaron al sector Delta para que tome conocimiento. Se informa que DM3 y DM5 Santiago
43 a 329. Adelante. ¿Tienes nueva información? Recuerda que vete cuenta en especial la categoría de la empresa. 43, encuentro la empresa del lado esta. La cual me informa que hay inminente peligro de propagación a bodega con químicos. De forma que la empresa a la cual yo me encuentro trabajan con cobre, tienen seguimos concesionarios de ILP, a la empresa, a la bodega. Además, te informa que tengo acceso directo para ataque de enfriamiento. Conforme para que evalúe el trabajo en ese sector, ya que con nuestro sector inicial no sería pertinente el trabajo. Pero están igual de... Sí, Igual la de vuelta, pero mejor traer el carro. ¿Qué me está llamando? ¿En qué frecuencia están? 51 Digital Quilicura. 43 a Central. Central, me indica nuevamente la frecuencia de trabajo y la frecuencia de enlace. Conforme Central. 53 43 AB3. Indique el estado del personal. ¿No se quiere sacar el hilo mientras? No, todavía no. Entiendo sin novedad del personal. No, está Gonzalo. Adelante. 302, Empezar el mes de mantiene involuntarios, U3 y B3, por las esferas a la prueba de infracciones, evaluando propagación a la empresa representante. Conforme. Manténgase lejanas a las explosiones. Con una línea preventiva en caso de cualquier avance hacia nuestro sector. Máxima precaución con el personal. Capitán, se informa a su vez sobre el momento de peligro de propagación a la empresa brindante, en la cual tenemos bodegas con químicos, sigue alimentación a B3, podemos armar B3, pero nos quedaríamos sin agua.
está el B3. Ya. ¿Lo llamo nomás? Sí. Conforme estoy al lado del segundo comandante para la organización del trabajo. Entiendo que B3 se mantiene junto con Q3 y BH6. ¿Aló? Frontera sur con Panamericana Norte. No cagazo, Bueno, tenemos 3 tanques afectados. La gran barranca. Bien. Querían atacar aquí, están explotando todo esto. Para agarrar el estanque y llevar, necesitamos. ¿Pero quién quiere atacar? Nosotros estábamos aquí armando, ya íbamos a tirar algo. Nos pegaron el material y el carro para que nosotros lo alimentáramos. Vamos a alimentar y vamos a quedar sin agua porque aquí no hay No tenemos cuántos elementos no son acá. tenemos ninguno. No han llevado ni un carro que nos pueda alimentar. Entonces No, están en esto, están en eso. Van a sacar el agua del estanque de la empresa, Ya. están conectando, pero aún así van a tirar litros de agua. Litros de ahí, ya se está decolorando. Ese grande. No tenemos ningún otro carro acá. Ninguno. Adoptemos posición de salida. Chiquillos, muchachos, tenientes, vámonos al exterior para conversar, está toda la gente gritando. ¡Mi comandante! No, si no vamos a hacer nada, menos si no tenemos una fuente de alimentación. Ya, vamos afuera. Rodrigo, vamos afuera, a traerla. Comandante, ¿lo conversamos afuera para organizar el trabajo? Ya. Gaby. Después nos preocupamos de los monitores. Sí. Teniente, ¿conversamos afuera? Vamos a conversarlo, chiquillos. Sobre todo en segunda, que... Toca. Hacia acá. Te quedas afuera. Ya, mi comandante, ordene. Ya. La posición. Lo Chiquillos, piensa al lado mío. el B1 está acá posicionado, va a tener el agua hacia el interior. Salir va a apoyar con abastecimiento y nos vamos a ocupar de la estación que está acá afuera. ¿El B3 dónde lo tenéis? Lo tengo acá. Estamos en la parte posterior. Podemos tirar el B3 un poco más hacia que quede aquí en este sector. Si te metes por la empresa del costado, ve hasta dónde puedes llegar. No, ya Métase a la empresa, preocúpate tú de la empresa al lado. Ya, la Si colindante. necesitáis más máquinas, teníamos más máquinas. ¿Dónde está el un detallito. ¿Esos camiones se pueden mover de ahí o no? Están la llave acá. Si nos van a obstruir los carros, no. ¿Pero es la única salida o ahí tiene otra salida? La única salida. Pero tenemos ya todas las máquinas ubicadas. ¿Por dónde? Las deja allá. Porque las deja allá, mire, todas acumuladas allá. No tiene propagación todavía en ese sector por allá. De hecho, si se puede lograr apreciar, está contenido en ese sector. Entonces todas las máquinas que pueda, sálvela para allá. Es preferible que las proteja ahí para las otras. Sí, claro. Mi comandante, solo monitores de piso. No ocuparme de monitores de piso. Que lo dejen tirando agua ahí y vamos monitoreando a distancia con Ya, precaución. yo voy a necesitar a lo menos 2 alquileres en el sector donde voy a estar trabajando, que no tengo cuánta alimentación. Solo un grifo, Solo un grifo. está de 3, pero ¿Cómo está la alimentación? No, igual está bien. Ya, ok. Hay que hacer un paso. ¿Un pas o varios alquileres? Preocúpate directo con eso. Ya, ok. Tengo el BT con piscina ahí. ¿Se mueve conmigo por ahí entonces? Vamos. Ahí me quedo con el BH6. Ya. Ya me mando que me voy a hacer. Vamos a trabajar allá, chicos. Esta. Cobre. ¿Hay algún químico? Acá tenemos los tanques de gas a fondo. Solo gas. Sí. No hay ningún tipo de químico. Y la estación que está acá, la bodega de químicos. La de acá. Atrás de este galpón. Ya. Adelante.
¿Tienes nueva Interesa que información? protejan la parte de atrás. Ya. Informa que BT4 mantendría la seguridad de la empresa. 43, me encuentro en la empresa del lado Delta, la cual me informa que hay inminente peligro de propagación a bodega con químicos. Se informa que la empresa en la cual yo me encuentro trabajan con cobre, tienen cilindro estacionario de GLP, más la empresa, otra voz, más la bodega de químicos que le acabo de comentar. Primera vez que veo una hueá tan grande. Cuidado, Dani. Dani, cualquier hueá nos metimos acá abajo nomás. ¿De cuánto es esa bombona? Con la que necesitamos cubrir la chica. Ya. De la plata que está pasando para acá en la orilla. No. ¿Nadie entra bajando acá adentro? No, nadie. La que nos preocupa esta bodega de ahí. Sí, sí. ¿Sabes qué químico hay? Hay aceite, parece que hay, no sé si está ahí o está afuera, como unos 200 litros de petróleo. Está por fuera. Ya. Ahí hay química. No hay problema. Pero detrás me pasé por allá. Cuidado porque pueden ser bombonas, ¿ya? Siempre mirando al cielo y nunca darle la espalda al fuego. Dani, estamos en el... 9 al 302. Adelante por la 302. Me indicarían que la bombona en la que ustedes señalaban se encontraría vacía. Afirmativo. Aún así, al costado hay una de 200 que tendría combustible. Conforme. Yo ni me apuré. Sabía que acá tenemos para... Bueno, yo me tengo que ir como a las 4 porque entro a trabajar a las 5:30. ¿El problema? Que se demoraron mucho. Tuvieron que haber dado la alarma despachándola al tiro. Bueno, esto me mandó una foto y estaba recién saliendo un momento. No, pero oye, es cuarta Pero vez ya que se como- quema la Panime, weón. No sé cómo no la cerraron la vez pasada. O la primera. Es más, la primera vez que se quemó la Panime fue un bombero nuestro grave quemado. Sí. Mira, están cayendo para eso. Ya, por lo menos dan que nadie trabajando dentro. Sergio, hay que el Nelson me está diciendo que verifiquemos las válvulas porque nosotros pagamos Son las weas que están por explotar, Dani. Y mira las dos grandes de ahí. Estamos hasta el hoyo. No podemos tirar agua. Puta, el Juan. que están prestos a reventar. Tanque de amoníaco. Sí, po. ¿Cuántas veces ha quemado la Pani? Pendiente. ¿Esta es la tercera? Cuarta vez. Pero creo que es la última. ¿Esta es la parte nueva? No, po, es todo. Creo que es la última vez que se va a quemar. Porque se quemó todo, weón. RB1 a 41, RB1 41. por acá. Por acá si yo... 302, apoyo tomando. Y el otro que se fue para allá. Ya. Tenemos proyección de propagación hacia un sector donde se mantiene cobre, pero en la parte central se aprecia contenido. Ya, esa tiene, esta está vacía. Ah, pero está la chumucha. Todavía. 302 a 43. Ya, Nosotros y... habríamos consultado al personal de la empresa, me indicaron que la bombona grande estaba Chucha. vacía y la chica... Ahora, no sabemos qué tan pegado está esta empresa, porque la de allá está los químicos, en esa, mira. Que hay un tanque de agua que se encuentra cercano a su posición. ¿Nos dieron un C4?
Afirmativo, mi voluntario Juan Corales, entendió la ubicación, se dirige hacia su posición. Conforme 43 a 330, 43 a 330. Che, tu madre. Adelante para 330. empresa. ¿05? Adelante, Z8. No, pero en este estaba peor. Ya, esa es la de químico. Pero ojo, mira, cáchalo cómo suena, yo creo que es un líquido. No, es un líquido el que está hirviendo, weón. Es un líquido. Mira, ya cayó una wea. Aguanta 01. Adelante. En esta empresa tenemos un horno con fuego vivo y no hay nadie. Al contrario, no se ganó el personal Mire. del portón porque está prendiendo el gasolina. Nada. Sí. No. RB1 a 41. RB1 a 41. Adelante, RB1. Mire, Mi capitán se podría acercar a RB1 momento mental, sin agua y sin alimentación. con el gel al lado. 302 a 40. El tema es que necesitamos a alguien de la empresa para que los saquen esa escena. Adelante. 57. Por eso. RB1 a 41 me Oye, ¿no me escucharon que viniera un trabajador? Sí, viene con nosotros. El tema es que en esta empresa, bueno, hay fuego vivo calentando unos cobres, weón. Bueno, tenemos. 119 RB1. Oye, tenemos. Tenemos fuego vivo, o sea, tenemos agua ahí, weón. Sí, pues. Ya, pues, entonces, ¿qué tenemos que hacer? Meterlo de emergencia y levantarlo de allá. Exacto. 30.000 litros me dijeron. No, y que ir continuo. De los que están acá.